الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena tu malebbitta Bapak Kepala Desa Wewang Rewu, yang sama-sama kita hormati Bapak Imam Desa Wewang Rewu, pengurus Masjid Jami Al-Ukhuwah Pasak Baru. Saya tanya tadi, engka ga pasa ko mai? Seriolo mingka. Sampai disebut Pasak Baru. Ya. Paja ni gare pasa e. Ya, tapi nama itu tetap kita gunakan, hadirin saya muliakan. Anggota Majelis Taklim yang semuanya berkesempatan hadir pada kesempatan kali ini, tokoh agama, tokoh masyarakat, sininna tomatoakku engkae hadir, sininna silessurekki engkae hadir, yang semuanya insya Allah lolongi pammase nennia apatiroang pole sesena ritu Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, izinkanlah kami mengajak pada seluruh hadirin hadirat untuk simata sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lodi maneng, alhamdulillah kita hadir bersama okko ri lalenni masijitta untuk papole ritu seddi kegiatan yang mulia, kegiatan yang berberkah, iyanaritu peringatan Isra Mi'rajna ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat nennia pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang satu-satunya di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perlu kita jadikan sebagai catatan bahwa satu-satunya nabi yang di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa satu-satunya? Ini menandakan bahwa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang termulia, rasul yang termulia. Nah, ketika mancaji ritu nabi kaminang malebbi, suro kaminang malebbi, maka secara otomatis umatnya juga demikian. Pasti ritu umma'na Nabitta juga mancaji ritu umma kaminang malebbi. Saya ingin menyampaikan bahwa yang pertama nanti menginjakkan kaki di karpet surga itu, pejjaengngi matu pertama-tama karpetna suruga adalah umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tau Pasak Baru, insya Allah, pertama pejja'i matu karpetna suruga, ya. Kemudian, hadirin yang saya muliakan, Nabi itu paling banyak umatnya masuk dalam surga. Pernah Nabi mengatakan, "Inna ahlal jannah," sesungguhnya penduduk surga itu, "mi'atu wa isruna saffan," 120 saf. Jadi, iyatu matu lise'na suruga massaf-saf, majjijireng iye. 120 saf. Nabi mengatakan, "Samanuna min hazil ummah." 80 saf itu adalah umat saya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, siaga meni tassesa? Dari 120, 80 saf kotana ritu, hadirin yang saya muliakan, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 saf kemudian itu yang terbagi-bagi ke umat-umat yang lain. Inilah, hadirin yang saya muliakan, perlu sekali kita bersyukur kepada Allah, nasaba idi'na matu kaminang mega tama ri laleng suruga pammasena itu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua, insya Allah, engkani koro matu tama 80-na saf, insya Allah, 80-na jiji. Iya. Sehingga sininna to malebbi ki hadir, itu kita perlu untuk syukuri kenapa kita ditakdirkan oleh Allah mancaji umat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus kita yakini seyakin-yakinnya bahwa betul-betul terjadi. De siseng-siseng nawedding ibata-batangi. De siseng-siseng nawedding iragukan. Makkeda kajajiang memeng moga iro Isra Mi'raj e. Kenapa kita harus yakini, hadirin hadirat? Karena secara langsung di dalam Al-Quran, narampe ritu Puang Allah Ta'ala, pada toha onna nabaca pangajitta, "Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Jadi narekko ayat rampei, itu harus kita yakini 100%. Nasaba iya ku yassakkarengngi iye peringatan Isra Mi'raj, maksud saya, yassakkarengngi peristiwa Isra Mi'raj iye, berarti kita yassakkareng toi ritu akorangnge. Nah, ketika ada orang yang mendustakan Al-Quran, berarti orang itu masuk kategori keluar daripada agama Islam, sininna to malebbi ki hadir. Nah, kemudian, iye peristiwa e sangat luar biasa, Bapak Ibu. Peristiwa Isra Mi'raj itu bukan peristiwa biasa-biasa. Tapi peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Sampai-sampai Puang Allah Ta'ala, melona ritu narampe iye Isra Mi'raj e, napammulai sisengngi Puangnge nasaba werekkada subhana. Iya. Karena Isra Mi'raj itu bukan peristiwa biasa-biasa, tapi sangat luar biasa. Nah, sampai Puang Allah Ta'ala napammulaiwi ayat e untuk menjelaskan peristiwa ini dengan kata subhana. Jadi seolah-olah Allah mengajarkan kepada kita semua, makkedai yakko engka seddi jama-jama, engka seddi urusan yang begitu besar, ada masalah yang kita hadapi yang sangat luar biasa, Bapak Ibu, makkeda pamegaiwi tasebbeta lo sesena itu Puang Allah Ta'ala. Ye. Nah. Jadi, ko engka masalahta, engka persoalan, ada sesuatu yang luar biasa yang kita hadapi, Allah mengajarkan makkeda, pamegaiwi tasebbeta, pamegai sikkiritta. Termasuk sampai sekarang ini, kita masih diperhadap-hadapkan, iyanaritu corona. Apa ciawi tak paja mimmana corona e. Kasi anakna. Iya. Engka ciawi paja mimmana. Engka si Omicron, iya. Iya. Makanja kapi panre siseng KB. Iya. Barada na mawija-wija. Iya. Nah, mudah-mudahan de natattamba anakna matu natama uleng Ramalang, insyaallah. Makanya Nabi itu selalu berdoa kepada Allah, iya natama uleng Rajab, de napaja nabaca paddoangengnge. Aga nabaca Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, pabbarakkai kasi atuo-tuongetta ri uleng Rajab, nennia ri uleng Sya'ban, nennia pakkaratte Puang umurutta untuk bulan suci Ramadan. Itu selalu dibaca Rasulullah. Ina tamu uleng Rajab nabaca iyaro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bukan wallahumma barik lana fi ma razaqtana. Meloki tu manre, iyaro tabaca. Ya, tapi ingin saya sampaikan hadirin yang saya muliakan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar itu tennia tu makkeda iyami ibaca yakko meloki manre nanre. Agi-agi melo iyanre, agi-agi melo inung, baca ro, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tapi meloka taneki, oh Ibu, iyaro Allahumma barik lana fima razaqtana, ibaca moga ko meloki manre dona? Jujur, jujur. Nasai de iya ubaca iya ko dona mi. Iya fa nasai ubaca iyaro narekko meloka manre coto, manre ketupa. Tapi sebenarnya hadirin saya muliakan, agi-agi melo yanre, baca iyaro paddoangengnge. Nasaba iyaro paddoangengnge de nakkeda doa makan nasi, tidak ada seperti itu. Degaga. Doa minum air putih, tidak ada seperti itu. Tapi hanya dikatakan doa makan. Jadi agi-agi melo yanre. Agi-agi melo yanre. Jadi sininna to malebbingki hadir, itu penting untuk kita baca iye. Magi na penting baca iyaro, nasaba magi makanan-makanan yang kita makan itu, yang kita konsumsi, de narisseng madeceng ritu magi asal mulangenna pole kega iyaro agagero. Jangan sampai sigaru-garui anu harangnge, lalu kemudian tamai ko lanro aleta, itu sangat-sangat berbahaya. Aga naseng Nabitta, iya ko tamai anre harangnge ko lanro aleta, makkeda Nabitta, "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bihi." Sininna jukung pekke'i nassabari anre harang, degawa dipaccingi sangadinna api ranaka. Makanya itu dalam doa itu kita mengatakan, "Wa qina azabannar." Jauhkanlah kami dari api neraka. Magi niro rillau narekko meloki manre, nasaba niga nammissengi pole koro anre-anreta, engkammana sigaru-garu. Engkammana itu sikore anu harang, lalu kemudian tama ko tigerota, itu bisa menjadi sebab sehingga iyaro jukuta iyapa nawedding mapaccing iyakko api ranakana ritu Puang Allah Ta'ala. Makanya kita baca itu, hadirin hadirat. Iya. Sininna to malebbiki hadir. Jadi itu Nabi ketika masuk bulan Rajab selalu dibaca itu, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan." Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita kembali ke ayat tadi ini, subhana. Jadi, uppanna-uppanna engka persoalan besar, masalah yang sangat serius yang kita hadapi, solusi terbaik adalah mari kita memperbanyak tasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangulutta Nabi Yunus, Nabi Yunus alaihissalam itu tempona yemme ko balewe di tengah laut yang dalam, 40 essona, 40 wenni monro lalenna ro wettanna balewe, babuana balewe, di dalam perut ikan itu. Ternyata hadirin saya muliakan, kenapa sampai bisa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Menre pima ko puttanengi Nabi Yunus? Nasaba de'na paja ritu mattasebbe. Aga tasebbe'na Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin." Itu yang selalu dia baca. Sehingga 40 essona, 40 wenninna monro lalenna wettana balewe, babuana balewe, diselamatkan oleh Allah kembali ke darat. Nasaba magi? Barakka'na tasebbena tuli nabacai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Seandainya de'na nattasebbe Nabi Yunus alaihissalam, makkedai Puang Allah Ta'ala nakorang malebbi, "Falaula annahu kana minal musabbihina." Seandainya iyaro Nabi Yunus de' nengka nattasebbe, de' nengka nassikkiri, de' nengka nabaca "Subhanaka inni kuntu minaz zalimin", makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Monroni makkubburu Nabi Yunus okko lalenna ro balewe sampai hari kiamat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lettu kama lino monro lalenna ro balewe, seandainya de nattasebbe hadire semulakan Nabi Yunus alaihi salam. Makanya selalulah kita bertasbih. Termasuk malaikat yang memikul, ya, messangingi itu aras, itu mengeluh pada awalnya. Maddareke iyaro malaikae tiwiengngi aras. Kenapa mengeluh? Nasaba iyaro aras sangat-sangat luar biasa itu rajanna. Termasuk makhluk Allah yang terbesar adalah arasna ritu Puang Allah Ta'ala. Iyaro malaikae kasi maddarewe tano perjippa jama-jamatta ye, timissang ye, aras la sangat luar biasa. Perbandinganna, Bapak Ibu, dunia dengan aras, seandainya engka goli'ta, engka kelereng, yali ro goli'e, kemudian teppangi ke padang pasir yang begitu luas, ibaratnya kelereng itu adalah dunia, iyaro padang pasir yang begitu luas adalah aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ternyata kemudian, iyatu ko engka tau telle'i bainena, itu goyang aras, hadirin yang saya muliakan. Tenre aras itu narekko engka tau telle'i bainena. Begitu hebatnya ketika ada orang yang mentalak istrinya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Olehnya itu, ko engka tau pasa baru, natelle bainena, goyang tu aras. Iya, goyangngi aras. Onro bahayana itu ko telle baineta. Namega tutu tau patelle-telle. Cedde telle si bainena. Iya. Cuma hati-hati, hadirin saya muliakan. Ikkatellui telle baineta, mancaji itu telle tellu. Iya. Nasetta tacceddi muna su telle, cocok ni, tapi magi nangka gangkawi katellu. Itu bahayana. Narekko engka, hadirin saya muliakan, seddi urane natelle tellu bainena, yakko baja nasangngadi tappa melo rewe paimeng, apa nitai makkeda, "We, cantik wita mantakku bela. Lala-lala wita tappana." Ka biasa to iyaro purapi telle nappa maggaya perawatang. Oi, glowing naseng, glowing tappana. Melo rewe, tidak bisa, hadirin saya muliakan. Wedding mua rewe paimeng koro bainena, yakko iyaro bainena pura jolo mallakkai siba urane laingnge, kemudian itelleni ko lakkai keduana, cappu masa iddana, baru bisa kembali suami pertamanya dulu untuk lisu paimeng, iya, kawin paimeng. Iyaro sara'na iya. Dan itu tidak bisa diatur-atur. Makkeda nakebbi sibawanna, silessureng. Dengaro muasse pineddimu mitaka. Naseng mage. Macinna ladde na rewe ku baineku, tapi de gaga lalenna ku de na pura mallakkai. Maga ko pubaineni masija, iya maneng pattanggungngi anunna. Iya pattanggungngi biayana. Yang penting lono ko bawa kawin, lono tuda. Iya maneng missengngi. Tidak bisa diatur-atur seperti itu. De nawedding, hadirin saya muliakan. Harus secara alami. Iya ko pale takko engka pubaine-baineta nanapuji, wabillahi taufiq wal hidayah. Nala tauwe. Hadirin hadirat, seperti itu. Goyang aras, hadirin hadirat, iya ko engka tau telle bainena. Tapi sisenna, hadirin saya muliakan, iyaro malaikat-malaikae simata mattasebbe selalu bertasbih kepada Allah, akhirnya maringenni nasedding nawawa iyaro aras, hadirin hadirat. Karena keberkahan tasbihnya itu. Termasuk Pangulutta Fatimah. Iyaro Pangulutta Fatimah, anakna Nabitta, tempona pura berkeluarga, iti maddareke Pangulutta Fatimah. Magi naddareke, hadirin hadirat, nasaba iyaro marejji ladde jama-jamanna kasi. Makkeda Fatimah, rejjinna pale ko to mancaji ibu rumah tangga. Mallofe-lofe iyaro pale limanna mannampu wettu iyaro gandung, hadirin hadirat. Saba itu pada to riolo, rumah riolo mannampu tauwe. Apa depa gaga pabrik, belum ada pabrik. Ya apa makkokkoe engka napaberre, mala engka makkokkoe pabrik jalan-jalan. Pabrik jalan-jalan, iya. Jadi maddareke Fatimah, we, kasi rejjinna ko mancajiki, asenna ibu rumah tangga. Tapi setelah diajarkan bahwa perbanyaklah tasbih, perbanyak zikir kepada Allah, gangkanna malomo niro najama jama-jamangnge. Olehnya itu, tabe Ibu, oh Ibu, ko mega jama-jamatta, sillappo assessaretta, melo topaki masserring, engka topa ana'ta tellu melo itojang, makkeda jangan mengeluh. Apa yang mesti kita lakukan? Iyanaritu perbanyak tasbih kepada Allah. Aja tapaja mattasebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, tuli baca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Insya Allah malomo matu iyaro. Iyani patamani ko mesin cuci, maringan itu. Maringan. Apalagi ko tappai telepongi pallonri, ih, tappa maringan. Iya. Sehingga itulah kemudian juga, yakko puraki massempajang, aja sajolo tasalai onroatta sebelum puraki mattasebbe lo sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya itu, yakko puraki massempajang, attasebbiki minimal 33 kali, hadirin hadirat. Aja nateppai salai onroatta ko tu pura massempajang. Aja teppa makkedde. Jangan langsung keluar dari masjid ko de to gaga reppaiki, de to gaga lellungiki, de to gaga maseke. Sebaiknya to tuda-tuda jolo massiki-sikiri, to tuda-tuda jolo mattasebbe lo ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga itulah kemudian suatu ketika Pangulutta Umar bin Khattab pura mabbere jama sibawa sahabae, tiba-tiba ada seorang sahabat, puranna mua mabbere selleng imangnge, langsung berdiri. Langsung berdiri. Teppai jeppa limanna ko Pangulutta Umar, nainappai paduda-tudang madeceng. Jadi jeppai limanna ko Pangulutta Umar, kemudian ipatuda-tudang madeceng. Nainappai fangajari ko Pangulutta Umar, aga pappangajanna Umar lo ri iye sahabae? Makkeda Nabitta, "La tusallin nafilata bi asaril faridah." Hei silessureng, aja tappa makkedde melo massempajang sunna, iyakko silalomu pura massempajang parellu. Seolah-olah Pangulutta Umar mengatakan bahwa onro muko jolo tuda-tuda, onro muko jolo massiki-sikiri, onro muko jolo mattasebbe. Karena sesungguhnya doa dan zikir setelah kita sholat itu mustajab ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyakko puraki massempajang, to tuda-tuda massiki-sikiri, ya. Iya. Iye gauna Pangulutta Umar sampai informasinya kepada Rasulullah. Lettui bicarai. Nah, pangkatu tu jago mappalettu-lettu. Lettu ko Nabitta makkeda engka sahabat, igetteng limanna ko Pangulutta Umar, tudang paimeng untuk massiki-sikiri, sampai berita itu kepada Rasulullah. Aga nasa Nabitta? Bagaimana respon Nabi? Makkeda Nabitta, "Asabta ya ibnal Khattab." Cocok ladde mupogau e Umar. Ala deceng mugetteng limanna itu sahabat e, mufatuda-tudang madecengi supaya rewepi masikiri, mattasebbe lo sesena Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya apa yang Anda lakukan itu adalah sesuatu yang sangat benar. Jadi kongka sahabatta, puranna mua massempajang tappa melo makkedde, de to tu marigaga getta-getta cedde limanna. Kada tabe silessureng, aja mutappa luppe. Apalagi ko marioloki monro hadirin hadirat, saf pertama, tappa meloki makkedde, ya jelengkai tauwe hadirin hadirat. Maka laing masolang fineddinna iyaro jamaah laing hadirin hadirat, ampe tu giling maneng tu mitaki. Bettuanna ada magani anggotai. Sehingga di dalam masjid itu sesungguhnya, yakko makkeda risseng mettoni masekeka matu melo madde, masekeka matu melo jokka, aja memang natala onro mariolo ladde. Sappa-sappa memang iko tu onrong-onrong anu ye, alternatif. Sehingga matu ko pura massempajang tauwe, tapalluppe bawani, de gaga aga tau ya jaleng-jalengkai hadirin hadirat. Iya. Itu penting adab juga di dalam masjid itu, ya. Nah, sininna to malebbi ke hadir. Jadi itu subhana, napammulai Puang Allah Ta'ala werekkada subhana. Kemudian selanjutnya ayat ini dikatakan, "Asra bi abdihi." Asra bi abdihi, pallalengengngi ritu atanna. Kenapa Allah mengatakan asra bi abdihi? De nakkeda asra bi rasulihi, pallalengengngi ritu surona. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala asra bi nabiyyihi, pallalengengngi ritu nabinna. Ternyata menurut ulama kita bahwa posisi tertinggi seorang hamba adalah ketika sudah diakui oleh Allah, atanna ritu Puangnge. Jadi posisi tertinggi itu adalah ataki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ampai makkeda Puang Allah Ta'ala, asra bi abdihi. Iya. Nase manengka malebbi naatai. Iyako ataki ri Puang Allah Ta'ala, maka kita akan menjadi mulia. Iyami namatuna tasseddi rupa tau, iyako atai lao ri lainna ritu Puang Allah Ta'ala. Misalnya atai ko ri lino, napuate lino. Hina hadiri hadirat. Napuate jabatan, napuate waramparang, itu hina. Tapi ketika kita hamba kepada Allah, maka sesungguhnya kita itu berada pada level tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai tu makkeda Puangnge, asra bi abdihi. Kemudian seterusnya dalam ayat ini katakan, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Peristiwa Isra Mi'raj ini berawal dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Magi na masiji narampe Puang Allah Ta'ala? Kenapa bukan Mekah? Kenapa bukan Palestina yang disebut dari Mekah ke Palestina? Tapi justru yang disebut dalam ayat ini adalah minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Kenapa mesti yang disebut oleh Rasulullah? Ternyata hadirin yang saya muliakan, begitu tinggi peranan masjid dalam kehidupan kita itu sesungguhnya. Magi na tana Mekah malebbi nassabari engkangenna masiji. Masjidil Haram. Engkana Ka'bah ko tana Mekah, lalu kemudian menjadilah Mekah itu adalah tanah suci, tanah malebbi ri sesena itu Puang Allah Ta'ala. Demikian juga Palestina. Magi na malebbi Palestina, nasaba engkana masiji okoro terbangun, hadirin hadirat. Jadi, iyatu nassabari to mario nennia massukkuruki lo sesena Puang Allah Ta'ala, yakko takko monroki ko tasseddi wilayah, tasseddi kampong, seddi daerah, lalu kemudian di situ terbangun masjid, hadirin hadirat. Nasaba magi, iyana engkana masiji tabbangun koro, maka daerah itu kemudian menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk di Pasar Baru, ya. Magi na malebbi Pasar Baru? Karena adanya Masjid Jami Al-Ukhuwah. Seandainya de gaga masiji e ku kampota iye, maka kampung kita ini tidak bisa menjadi mulia di sisi Allah. Nah, itu na tu nassabari ko to melo lo monro seddi onrong-onrong, yang paling pertama kita perhitungkan adalah makkeda engka moga kira-kira koro matu masiji. Itu yang paling penting kita pikirkan. Engka moga masiji koro matu ro. Ya. Nah, sini to malebbi ki hadir. Itu kita pikir, engka moga matu ibangun masiji, engka moga koro matu nibbu tau masiji. Nah, hadirin hadirat, terkait juga dengan masjid ini, posisi masjid di dunia itu sesungguhnya bukan semata-mata hanya kehendak manusia dan panitia itu sendiri. Bangsana di masijitta iye, Masjid Jami Ukhuwah itu, kenapa di sini dibangun masjid? Itu bukan semata-mata karena keinginan masyarakat Pasar Baru. Tapi ternyata itu ada rahasianya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka masiji okko ibangungi? Kenapa bukan di sebelah sana? Ya. Kenapa bukan di sana yang agak, ya, ke dalam? Magi na okko ibangun masiji e? Jadi begini, sekitar tahun 90-an diadakan muktamar ulama sedunia. Ya, jadi pernah diadakan muktamar pertemuan ulama sedunia, ulama besar, seluruh ulama-ulama besar dunia hadir pada saat itu. Ternyata ri wettue hadir Syekh Mutawalli Sya'rawi, seorang ulama tafsir yang banyak buku beliau dan ada tafsirnya, Tafsir Asy-Sya'rawi, hadir pada saat itu. Tempona purani buka muktamare pertemuangnge, diberi peluang kepada dan diberi kesempatan kepada seluruh hadirin untuk bertanya. Nasaba iyaro gunana pertemuangnge muktamar adalah untuk membahas persoalan-persoalan kontemporer yang muncul kemudian. Ko engka masalah, yakkutanani koro. Jadi wettuero makkutanai Syekh Mutawalli Sya'rawi. Aga pakkutanana? Makkedai, "Aina zihabu ma'i janazati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Kegi naseng lao bekas wae cemmena Nabi Muhammad tempona mate? Itu yang ditanyakan. Ke mana itu? Kegi lao iyaro bekas wae cemmena Nabitta tempona mate? Itu yang ditanyakan. Seluruh peserta muktamar tidak ada yang bergerak, tidak ada yang bicara. Magi, degaga siseng missengi jawabanna. Termasuk ketua panitia pada saat itu, ketua sidang, pimpinan sidang, tidak tahu jawabannya. Nappanna engka pakkutana, dega misseng jawabanna. Tegi lao bekas wae cemmena Nabi Muhammad tempona mate? Jadi makkeda pimpinan sidangnge, "Ya Syekh, ya Imam," napudangi Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Ya Syekh, bajapi iyatu wedding ijawab pakkutanata. Besok baru bisa dijawab." Terpaksa ri wettu di-stop sementara itu muktamar pertemuan itu untuk mencari jawaban daripada pertanyaan Syekh Mutawalli Sya'rawi. Jadi purana ro rewani iyaro pimpinan sidangnge lao ri bolana, tamai ko lalenna perpustakaan pribadinya, mabbaca kitta, mappulo-mappulo kitta, maddatu kitta nabaca, degaga jawabanna. Onro ittana ritu hadirin saya muliakan mabbaca kitta, gangkanna matinro okko tengngana kitta'e. Matinro mabbaca, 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 degaga lalu. Tapi ternyata pada saat dia tidur, dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu, iyaro Nabitta engka oroane newa sibawa. Tiwi lampu-lampu namanya kindil. Yaseng kindil, engka tu lampu-lampu riolo. Engka aga nasengi, kome simpronna, engka kacana menre malampe-lampe. Biasa yakkatenni iyaro. Itu kindil, lampu-lampu riolo. Makanja ipake biasa massappa pao. Ya. Ya, ko subuh, ya, kanja ritiwi iyaro. Kindil namanya. Jadi, langsung makkutana pimpinan sidang, "Ya Rasulullah, tegi lao bekas wae cemmeta tempota mate?" Makkedai Nabitta, "Iyatu pakkutanamu, iye siseng mutanai anggotaku." Iyaro newa sibawa. Iya. Jadi, hadirin yang saya muliakan, tania Nabitta langsung jawab iyaro pakkutanana iyaro pimpinan sidangnge. Tapi najello ko makkeda, "Iyatu pakkutanamu tu iye mutanaiye." De nakkeda Nabitta, "De wissengngi," makkedami, "Iye mutanaiye." Jadi makkutanani pimpinan sidangnge, "Ya Syekh, di mana, ke mana itu bekas wae cemmena Nabitta tempona mate?" Makkeda iyaro sibawanna Nabitta wettu ero, "Iyatu pakkutanata, jawabanna, iyatu bekas wae cemmena Nabitta tempona mate, nisoi langie minre." Diisap, hadirin saya muliakan, menguap naik ke langit. Kemudian iyabbolorengngi pimeng, teppangngi pimeng ko rebo'na lino bersamaan dengan tetesan-tetesan air hujan. Na sininna purena kenna tetti'na iyaro wae cemmena Nabi Muhammad okko rebo'na lino, pasti akan terbangun masjid di atasnya itu, hadirin saya muliakan. Makkuro jawabanna iyaro newa sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna ritu tanah engkai pura natettiki ritu wae bosinna bekas wae cemmena Nabi Muhammad, pasti dibangunlah masjid di atasnya itu. Berarti engka kapang seddi koe sitetti teppa okko Pasa Baru. Sehingga terbangunlah Masjid Jami Ukhuwah. Nah, jaji iyaro pimpinan sidangnge liwa'ni riona, engkana jawabanna iye. Pakkutanana Syekh Mutawalli, baja uwarenni jawabang. Wah, mario ladde'ni iyaro pimpinan sidangnge. Jadi besoknya itu dibukalah muktamar, kemudian hari kedua, siladde'ni iyaro pimpinan sidangnge mattajeng pakkutanana pole Syekh Mutawalli Sya'rawi, tapi iyaro Syekh Mutawalli Sya'rawi monro masenna mamekko, de' namettette. Sampai mau ditutup itu pertemuan, hadirin saya muliakan, de' natte. Sekalina iyanaro pimpinan sidangnge makkutana siseng ko Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Ya Syekh, ya Imam, melo'niga missengngi jawabanna pakkutanata wenni?" Makkedai Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Hal wajadta?" Kanaga mulolonga jawabanna? Makkedai iyaro pimpinan sidang, "Iye, engkana." Naseng, "Kaifa arifta? Bagaimana Anda bisa tahu jawabannya?" Makkeda iyaro naseng wennie siruntukka Nabi Muhammad, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalenna tinroku. Iye. Tapi makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, tapi kan tania naseng Nabitta pudakki jawabanna. Woi, maseleng iyaro pimpinan sidangnge. Magi nawedding nisseng iye Syekh Mutawalli? Makkeda tania Nabitta jawai pakkutanaku. Makkeda iyaro pimpinan sidangnge, "Kaifa arifta? Bagaimana Anda bisa tahu bahwa bukan Rasulullah yang memberikan jawaban kepada saya?" Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Apakah Anda tahu siapa orang yang menemani Rasulullah yang membawa lampu-lampu?" Makkeda pimpinan sidangnge, "Saya tidak tahu." Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Yang membawa lampu-lampu itu adalah saya sesungguhnya." Iya naseng iyatu mewa sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh Mutawalli Sya'rawi alena makkutana, alena muto jawai pakkutanae. Ini hadirin saya muliakan, banyak ulama-ulama itu yang selalu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tidurnya terutama. Jadi itu nassabari Bapak Ibu, aja laloki nangka capa-capa itu fanritae. Jangan sampai kita menganggap remeh ulama. Karena sekarang ini hadirin hadirat, ada gerakan yang mencoba menjauhkan umat dari ulama. Ada sekarang ya. Gerakan yang mencoba menjauhkan umat dari ulama. Piko bicarana? Selalu diberikan perbandingan-perbandingan begini. Tega mupitte naseng, Imam Syafi'i atau Nabi Muhammad? Nah, spontan kita pasti menjawab, "Saya pilih Nabi Muhammad." Kalau Anda memilih Nabi Muhammad, berarti Syafi'i itu salah. Nah, ini bahayana, batena melo solangi ro pemikiratta iya. Kalau Anda meyakini hanya Nabi Muhammad yang benar, berarti Syafi'i itu salah. Nah, yakko makkedani salah ni, berarti kita tidak lagi mendengarkan apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i. Padahal pertanyaan ini tidak benar. Salai pakkutanae. Bahkan kalau ada orang membandingkan Nabi Muhammad dengan Syafi'i, berarti dia menghina Rasulullah. Nahina Nabitta nasaba magi nabandingkan Nabitta yang bukan levelnya. Tania Nabi naiwa bandingkan Nabi Muhammad, berarti dia menurunkan derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hadirin saudara, memang kita harus perlu berhati-hati sekarang ini. Yakko de metona makanja pemikiranna, pasti nalaki. Tega tapitte, sempajanna Syafi'i atau sempajanna Nabi Muhammad? Pasti makkedaki sempajanna Nabi Muhammad. Semanang ke maccinroina Imam Syafi'i, na iyaro Imam Syafi'i de napake haddese'na Bukhari Muslim. Padahal dia tidak tahu sejarah bahwa kega mariolo Imam Syafi'i ibanding Bukhari siba Muslim. Mabela yolona Imam Syafi'i, engka mupa iyaro pallawangenna Imam Syafi'i siba Bukhari Muslim. Mariolo Imam Syafi'i, anak gurumi iyaro Bukhari Muslim. Pikkogi carana anre gurue melo pake haddese'na anak guru mari mabela yawa. Jadi itu juga penting hadirin saudara, kita harus pahami juga sejarah, ya, karena iko de nasolangi meto pemikiran ta, ya. Naga na bahayana ko mabelaki pole yasengnge to panrita. Makkeda Nabitta, "Sayati zaman ala ummati." Pole matu sewa wettu ri sesena ummakku, yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i. Mabela manenni pole to panritae siba pappikkie. Fayabtaliyahumullahu, yarenni tu abala tellu, ye, bisalasi baliyati, tellu abala loppo kenne tekku mabela pole sengnge to panrita yase ulama. Yang pertama naseng Nabitta, turfa'ul barakatu anhumul barak min kasbihim. Turfa'ul barakatu min kasbihim. Ipatteddengngi barakkae pole sininna jama-jamanna ritu tolinoe. Ye. Dena gaga mabbarakka, maggaluki dena barakka, mabbaluki dena barakka, mancajiki pemimpin dena barakka. Sebab mabelaki pole sengnge to panrita. Yang kedua, musibah yang menimpa orang ketika kita jauh dari ulama, yusallituhumullahu sultanan zaliman. Diberilah pemimpin kepada mereka dengan pemimpin yang zalim, maggau bawang, hadirin hadirat. Magani ko tau ja mancaji pemimpin. Masessaki. Magi naweddikki masessa nasaba idi muto napole kita jauh dari ulama. Nah, yang ketiga adalah ini yang paling bahaya, musibah yang menimpa orang yang jauh dari ulama adalah yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Messui pole ri lino, yarega nasalai lino, bettuanna matei tanpa ada iman yang mengiringi mereka. Degaga teppe'na mate temmateppe'i. Iya ko mabelaki seri tepanrita. Olehnya itu idi bangsana ko daerah Wajo, aga naseng anre gurutta Kiai Haji Asad, aga naseng gurutta anre gurutta, gurutta Malik ku Belawa, gurutta Yunus, itulah yang kita perpegangi, hadirin hadirat. Tidak mungkin ulama-ulama besar seperti itu yang kelas wali-wali Allah menyampaikan sesuatu yang berbeda dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka sudah sering berdialog, sering bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro denre posisinya masijie. Jadi, iyatu masijie luar biasa, Bapak Ibu. Aja laloki nengka capa-capa yaseng masijie. Iya. Attunge-tungeki lo masijie. Iya. Passagina wettutta lo masijie mabbere jama massempajang, tingkatkan ibadah sholat kita. Essa memeng mua tu sempajatta ko masijie, ko bolata, tapi tidak sama nilainya ketika kita itu sholat di masjid secara berjamaah. Makkedai Nabitta, "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil fardhi bi sab'i wa isyrina darajah." Naiya massempajang lo tungke e, mabbere jamaah e, masero lebbi naiya massempajang lo tungkeki, siaga bedana? 27 derajat, Ibu. 27 derajat. Ibaratnya yakko koki bolata massempajang silitere mi minyak. Apa masussa minyak e makkokkoe? Yakko koki bolata silitere mi minyak ilolonge. Tapi ko loki mabbere jama 27 litere. Tega tapitte, Ibu? Silitere siba 27 litere. Ya, senakko ya minyak 27 litere. Tapi ko sempajang silitere. Ye, seddi mi juta yakko komi bolata massempajang lo tungke. Tapi ko loki mabbere jama ko masijie 27 juta. Jadi itu ko appalang ibadah perlu to dipake kalkulator ta iye. Perlu juga itu kita hitung-hitung apa? Supaya hadirin semuanya bisa menjadi penggerak. Sehingga weddikki matinulu lo mabbere jama ko masiji. Apalagi masiji te luar biasa cantikna iye. Luar biasa, Pak. Iye. Iye, ticcinga maki seddi ko tamaki ko onro kanja'na. Iya, onro kanja'na, iye. Luar biasa. Ya. Nah, jadi sesaki mabbere jama ko masijitta iye, limangngessoki sitengnga massempajang ko ri bolata, baru bisa seimbang itu pun kalau sama. Satu kali kita berjamaah, limangngessoki sitengnga massempajang lo tungke ko bolata, nappa wedding seimbang. Jadi betapa memang ruginya kalau kita tidak ke masjid untuk sholat berjamaah. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifammirajakni ritu pole Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Kemudian dari situ naiklah mi'raj Nabi ke Sidratil Muntaha. Kemudian okkoniro ipatarimai tugas yang sangat mulia, iyanaritu beban sholat lima waktu sehari semalam. Saya langsung di situ saja. Jadi, tempona ipatarimai Nabitta itu pada awalnya memang bukan lima kali sehari semalam, tapi wekka 50 siesso siwenni. Tempona rewe siruntu Pangulutta Nabi Musa pada langit keenam, makkutana Nabi Musa makkeda, "Ma faradallahu alaika ya Muhammad?" Aga napperluang Puang Allah Ta'ala masseridi, eh Muhammad? Aga nasuroki Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, "Khamsina sholatan," 50 sempajang siesso siwenni. Woi, masella Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "De naulle, de naulle iyatu umma'mu Muhammad papole iyatu sempajang lima wettu, 50 sempajang. Sedangkan naseng ummakku iya maka gala, karena umat yang paling kuat itu adalah umatna Nabi Musa, Pak Ibu. Kekuatanna umat Nabi Musa itu empat orang perbandingannya dengan satu orang umat Nabi Musa. Ya, eppa pa tau pasabbaru orane loppo, napaseimbang seddi orane umat Nabi Musa alaihissalam. Ayo tu biasa ko engka tau itella Musa, maderri tu magala-gala. Magi lele barakka'na Nabi Musa. Jadi hadirin hadirat itu, ya. Makkeda Nabi Musa, "De naulle kasi, madodo ummakmu Muhammad. Amu pura ivaksin ekka tellu, boloko mupi atu." Malemma. Iya, malemma, ekka tellu. Sepurana je ivaksin ekka tellu, boloko mupa. Malemma mettoki di umma Nabi Muhammad, hadirin hadirat. Jaji makkedai Nabi Musa, "De naulle tu ko 50, Muhammad, roji rabbak, rewaki pimeng mangolo sesena Puang Allah Ta'ala, was'al at-takhfif, illaui maringengnge." Jadi Nabi itu mendengarkan ucapan Nabi Musa, rewa kasi malulisu millau, millau, millau maringeng sampai terakhir adalah lima mani. Itu pun Nabi Musa masih mengatakan, "De'pa naulle tu Muhammad, mega mupa matu de naulle pogau iya tu." Rewaki pimeng millau maringengnge. Tapi makkeda Nabitta, "Istahyaitu min Rabbi." Masiri ladde na seddi ko puakku. Malewa ladde na, mape ladde na millau. Taroni iyena nasengnge. Taroni iye limae. Iye mamadai ladde ni tu, igana na patallo Puang Allah Ta'ala, lima ni nasesa, taroni iyene. Ah, itulah kemudian sampai sekarang ini, itulah yang menjadi kewajiban kepada kita semua dalam sehari semalam, iyanaritu appapolengenna sempajang lima wettue. Salat lima waktu itu, de siseng-siseng nawedding de tu massempajang, berbeda dengan ibadah yang lain. Iyatu sempajangnge beda dengan ibadah-ibadah yang lain. De napada puasae. Iyatu puasae, Ibu, yakko de to sanggup, ya, bettuanna malasa-lasaki ga atau bagai, itu bisa kita tidak berpuasa. Malah yakko engka tomatoa ladde ni kasi osoro ni, de sisenna mappuasa, ndak apa-apa tidak berpuasa, hadirin hadirat. Hajie, yakko de to mampu, de namarigaga, de namadosa to ko de nalo haji. Sekke'e, yakko de meto nadapi jumlana waramparatta, de to madosa ko de to massekke. Akan tetapi salat, hadirin yang saya muliakan, malasaki wajib massempajang. Iya. Sampai-sampai tu ko de yulle tettongnge, tudakki, Pak, Ibu. Yakko tudakki, weddikki makkadera, wedding motokki tudang seppo langsung. Makkeda pada-pada mua gappalanna iyaro, yakko tudang to massempajang siba to makkedde, yakko osoro'i tauwe, kalau memang sudah uzur, tudangi massempajang, masih sama persis pahalanya orang yang berdiri pada saat itu, nasaba magi osoro'i, hadirin hadirat. Nasaba iyami natudang, nasaba de nakasi naulle makkedde. Tapi tempona madising, tempona malolo, tempona magala, tudang makanja. Makanja tudanna, makanja tettonna, hadirin saya muliakan. Iya mana kasi nattudang, de memeng tomani naulle makkedde e. Ya, jeko de yulle makkedde tudakki. Mala iko de yulle tudangi leuki. Tapi saya ingin menyampaikan dengan ini terkait dengan sholat duduk dengan berbaring. Jadi begini, tania tu makkeda iyami to tudang massempajang ko malasaki, de. Bisa saja kita duduk kalau memang kondisi tempat itu menginginkan. Misalnya, iyaro onrong iyaro massempajang, de yulle makkedde, iyana tu makkedde, tabbutu ulue. Nah, bisa duduk. Atau okkoki kappala wai misalna. Kappala wai. Meloki massempajang. Iya ko to makkedde, to tettong, wai, mamata tallittaki okko no ko tengana tasie. Silakan duduk. Mala iya ko tudakki bahaya mupa, nasaba makencang ombak e, silakan berbaring sholat. Iye, silakan berbaring. Iya ko leu mupaki na bahaya mupa, assiro sisengi aleta, nappaki massempajang. Nah, niga nammissengi, leu amani makkoe massempajang, tappa tallittaki lo tengana tasie, pada salama. Jadi, yassiurengi jolo aleta, amankan dulu diri kita ini, baru kita sholat. Bisa seperti itu karena kondisi yang menginginkan. Tidak sama dengan sholat sunnah. Yapo tu sempajang sunnah e, mo magalaki, yakko melo siki tudang, tudakki de marigaga. Bangsana taraweh. Ko ramalangi matu, insyaallah. Magala mupaki, sehat mupaki, tapi makkedai, melo sika tudang-tudang. Wedding, de marigaga. Tapi ingat, yakko magalaki makkedde untuk sempajang sunnah, yakko tettokki ibaratna 100 appalanna, yakko tudakki 50 mani appalanna. Nah, jadi, yakko sempajang sunnah, magala mui makkedde, tapi melo si tudang. De marega tudang, tapi 50 mani persen yatu ilolongeng. Iye. Yapo ko sempajang parellu, wajib makkedde tauwe, tapi ko narapi wettunna uzur, hadirin hadirat, makkeda mutudaki pada-pada mutu appalanna tau makkedde, nasaba memang sudah uzur, ya. Kemudian itu ko mannennungengi sempajatta, berjamaah terutama, suatu saat nanti dena yulle lo mabberjamaah. Okko mani bolata, tegani pungaji nasai, dena naulle kasi. Okko mani bola monro. Tapi tempona magala. Ui, de nangka nasala berjamaah ko masih ukhuwah. Selalu, hadirin saya muliakan, sholat berjamaah. Iya mana na de gaga rita lo ri masiji e, de tongenna naulle makka ajena lo masiji e. Orang seperti ini, hadirin hadirat, tidak pernah alpah di masjid sholat berjamaah menurut catatan malaikat, nasaba magi memang diperintahkan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala na hadis kudusi, "Idza maridal abdu wa huwa ala ta'ifatin minal khair." Iyako malasani tasseddi ata, tapi iyaro atae tempona magala, engka amala'na luar biasa, tiloma berjamaah, tiloma berjamaah, selalu berjamaah. Tapi malasani. Makkeda Puang Allah Ta'ala, qala Allahu li malaikati, makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaikatna, "Uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun." Eh malaikat, catai, catai ye amatakku ye malasae. Pada-pada siseng ritu ibadana tempona magala. Bettuanna aja mupaalpai. Selalu isi absennya. Hadir setiap waktu sholat di masjid ini, nasaba magi tempona magala riolo, de nangka nasala berjamaahna. Tapi makkokkoe ko mani ri bolana, tapi catatan malaikat tette maroki hadir, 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 hadir yang saya muliakan, lettu mate. Lettu mate. Ya. Itu hebatnya, Pak. Tapi ko de nangka namannennungeng berjamaah, naluru seppo ni okko ri bolata, makkoto mani tu de nagaga. Nasaba tidak ada, hadirin yang saya muliakan, sesuatu yang hebat yang lebih tempona itu magala untuk ya, olehnya itu sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki hadir, selagi tu magala-gala memang, lo memang ni masijie. Lo memang ni mabberjamaah. Iye, nasaba magi suatu saat nanti wedding jaji miccini lota melo masijie tapi de naga pakkulleang We, cinnaku lo masiji mabbere jama. Magi Fong Aji? Sai de naulle kasi. Mapeddi manenni uttuku. Jadi hadirin yang saya muliakan, ye. Nah, hadirin, hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro sempajangnge pertama sekali nanti diperiksa di akhirat kelak. Degaga laing ifaressa matu ri seri munri pole ri amalata sangadinna sempajangnge jolo pertama. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Naiya mula-mula matu ifaressa ibadata matu ri seri munri adalah salat. In saluhat saluhat lahu sairu amalihi. Iyako makanja sempajatta, lolosni sempajatta, tarimani sempajatta, majeppu itarima manenni sininna ibadata laingnge. Tapi wa in fasadat, iyako masolangi sempajatta, gagali sempajatta, itolla sempajatta, fasada sairu amalihi, maka sesungguhnya seluruh amal ibadahnya itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sining to malebbi ki hadir, engka laloki ritu pakanjaki jagainna sempajangnge, aja memeng nasala, sesibuk apapun kita harus hadir yang saya muliakan. Mudah-mudahan kita nanti dimatikan oleh Allah di dalam sholat kita, insya Allah. Sama dengan wali kota Bandung baru-baru ini kita dengar informasinya. Wali kota Bandung itu meninggal dunia pada saat sholat Jumat. Ye. Mate ritu okko masijie pada saat sholat Jumat. Wali kota, Bapak Wali Kota. Ye. Magi nawedding mate ko masijie, ternyata beliau itu dalam sehari-harinya, sesibuk apapun, bagaimanapun hebatnya, pentingnya itu rapat, pertemuan, yakko narapi wettu sempajang, mesti di-stop semuanya kegiatan-kegiatan. Harus sholat dan sholat berjamaah di masjid. Dan hebatnya lagi, alena mancaji imam. Nasaba memeng yakko engki tu pemimpingnge, de memetto gaga wedding mancaji imam kecuali alena. Nasaba tellu tu lalenna kitta Fathul Muin, tellu hadirin yang saya muliakan, tau de siseng-siseng nawedding rimangi ko engki hadere. Yang pertama adalah pemimpin. Nah, yakko engki pemimpingnge, de nawedding tu mancaji imam tau laingnge kecuali alena. Nah, sangadinna narekko engka pappalalo, ada izin dari beliau, makkeda, "Tabe Ustaz, idi jolo monro yolo, idi tosi macca." Ah, boleh, baru bisa. Yang kedua adalah tuan rumah, punna bola. Yakko engka tau punna tamu, ada tamunya, kebetulan mungkin jauh dari masjid rumahnya itu, ko bolana massempajang tauwe mabbere jama, maka dia yang paling berhak untuk mancaji imam iyanaritu punna bolae, sahibul bait. Jadi de nawedding tuana itu mancaji imam. Yang ketiga adalah imam rawatib. Nah, imam rawatib e, iyatu imam rawatib e, selama engkai, de gaga wedding mancaji imam kecuali ada izinnya. Nah, jadi bangsani di tu tamue, yakko engka tau Sidrap lo masi Jami Ukhuwah, de nawedding tappa alena laiyolo mancaji imam, nasaba de, ucocok bawang cai bangnge, mesti iya laiyolo. Ndak boleh, hadirin hadirat, ndak boleh. De nawedding. Apa? Tapi engka tau tu biasa tau tama ko masiji'na tauwe luppe tenrikebbi. Luppe tenrikebbi. Pede ladde'i. Ah, ucau baca ri imangnge ro. Kanja suaraku naseng, ndak boleh, hadirin saya muliakan. Sangadinna engka pappalalona. Ya. Jadi itu imam de nawedding dicapa-capa, Ibu, Pak. Harus diposisikan pada posisi terhormat itu imam. Magi naperlu ihargai, ihormati imangnge, nasaba iyatu imangnge jama-jamang Nabi napajokka. Bayangan-bayangan Nabi tu imangnge. Jadi perlu dihormati, hadirin saya muliakan. Nasaba iyaro Nabitta imam. Berarti kalau ada orang menjadi imam, dia adalah menduduki posisi-posisi kenabian, hadirin hadirat. Itu nasabari perlu dihormati imatta, tapi biasa tu engka tau nanennaki imanna. Tu naseng imam. Iya. Engka carana masyarakat e. Terlambat cedde imangnge pole, nasai, "Dekko dorong." Selebana sai imangnge, madorong ni. Sisenna engka si acarana masyarakat e, masija-sija engka, de'pa nasadia koro punna bola, engkani tudang imangnge naseng. Tona naseng imang dekko ceppa. Malewaseng je kapang, de memang ga bainena. Jadi hadirin saya muliakan, itu seperti itu. Jadi itu idi imangnge maju kena, mundur kena. Masija ki engka, nasoroti ki tauwe. Lamba ki cedde, liwa pi. Jadi itu ko melo ki mancaji imang mitta dua modala'na. Nomoro seddi makkarna Allah ki, matanre makkarna Allah ta, yang kedua harus sabbara paki dia. Iya nengka imang de nasabbara, nasukke ki tu tauwe. De napaja nasukke. Na iya tona tu makaraji tu di ibang, pangka to puji malessi. Engka to si tengnga-tengngae. Engka to napuji lambae. Tega na tipatuju. Jadi tabe ibu, idi bapak e, idi jamaah e, de'na marigaga mengusulkan kepada imam sesuatu yang kita harapkan, tapi jangan mengikuti selera, tapi ikuti aturan agama. Jadi, ko engka usulatta, engka ritu permintatta ko imangnge, aja na to millau sesuai keinginatta, sesuai selera, tapi yang kita sampaikan adalah sesuai dengan aturan agama. Itu yang bagus. Ya. Nah, itu. Jadi, itu imangnge de dicapai-capai, ya. Nah, termasuk di masjid itu, yaitu ko masjid e, yaitu imangnge de nawedding kame pakkame e, yakko de gaga izin dari imam itu. Jadi itu tau pura mabbang, de nawedding kame, yakko de gaga pappalalona tu imangnge. Jadi itu ko meloki kame, itanai jolo imangnge, magi Pu Imang, kame ni. Na maega to biasa tau tania alena imang, alena massuro kame, "Eh, kame ni." Imang ki ga. Jadi de nisseng alena, hadirin hadirat. Jadi yang berhak itu memberi perintah untuk qamat adalah imam yang siap untuk menjadi imam pada saat itu. Iyatu nassabari, yakko engka tau pura kame, 2 menit setelah qamat, degaga siap mancaji imam, genne mani 3 menit nappa engka tau sadia mancaji imam, maka harus diqamat ulang. Ikame paimengi, de nawedding iyaro kame pertamae dijadikan sebagai, ya, dasar untuk melaksanakan sholat kemudian. Harus kame paimeng. Iyatu nassabari, iyapa to kame, yakko sadiani imangnge. Iyatona tu idi pabbangnge, aja tasalai onroatta, apalagi messu pole masijie, karena makruh hukumnya. Makerro hukumna pabbangnge messu pole ri masijie sebelum terlaksana sholat yang sudah diazankan itu. Makerro tu hukumna massu pabbangnge. Na biasa to engka pabbang, pura mani mabbang, nappa lo majjenne. Allah, pabbang aga tosi. Naseng anu, Ustaz, maseke wettue. Taroni maseke, lo kuju majjenne, nappa lo mabbang. Biasa lalo de nawaju-waju, nabbaju-waju. Mabbang. Iya. Jadi makruh hukumnya, makerro hukumna massu pabbangnge pole masijie sebelum terlaksana sholat yang sudah diazankan itu. Misalnya, engka tau mabbang untuk sholat Isya, iyapa nawedding massu pole ri masijie, yakko purani massempajang Isya tauwe. Karena itu, iyaro pabbangnge harus dia yang qamat. Makkeda Nabitta, "May yu'azzinu fahuwa yuqimu." Nigi-nigi mabbang, iya to kame'i. Jadi, de tu nawedding tau laingnge kame'i selain daripada yang azan itu. Na biasa to engka tau silalona engka pole alena kame'i. Ukur mai sideppena pintu kame. Heh, kame naseng tauwe. De nawedding. Jadi pernah terjadi, Pak Ibu, di Sidrap, ada masjid itu, dua tau kame. Seddi ko kame, seddi to engka ko kame iya. Lettu maneng kamena. Pura mani kame, nappa mappasilolongeng. Makkeda, "Magi di takame?" Naseng, "Ka iya, iya mabbang. Siapa yang azan, dia yang qamat." Iya to siro seddi tanai, maga to siddi takame, naseng maseke wettu wita. Jadi hadirin hadirat, siapa yang azan, dia yang qamat, kecuali kalau ada uzur. Pura mabbang, tapamaseka melo lo WC, mitta koro. Nah, bisa digantikan. Nah, jadi itu aturannya, hadirin saya muliakan, itu bang aja. Nah, jadi narimakkuan diri hadirat, tidak sembarang itu imam. Iyanaro nasabari di imangnge, posisikanlah diri kita sebagai posisi-posisi yang menduduki posisi Nabi. Nah, bettuanna maniniki di imangnge, pangkatutu biasa imang de' namanini. Silalona pole mappassempajang, loni maddomeng. Ih, mana ke imang maddomeng? Iya, loi mayyoker, maccatur, makkokko manu, nasedde toji wappa bitte, upuji tommi ha. Cocok ni, tapi nita kita makkeda, "Ibu imam manu bangko je tinakkatenni." Ye, yakko imaki aja tu massulara ponco. Massu pole ri bolata. Hati-hati ki ko imaki. De' na dipitangi tuttu e ko imaki nasui. Mana ke ibu imang? Lo maggolo. Massulara ponco. Wah, de' na wedding. Anda imam. Nabi ki je tu e. Mana ko massulara ponco nabi e? Kega nabi massulara ponco. Jadi hadirin hadirat. Jadi itu Nabitta tu de' napuji maponco ladde. Jadi yakko massularaki di oranewe, aja mo na maladde taggattung menre sularata, de' nengka nassulara makkoro Nabitta ye. Ye, artinya sedang-sedanglah. Ye, nah, seperti itu. Jadi sini tu malebbi ki hadir. Kemudian terakhir ini saya sampaikan bahwa yaitu passempajangnge. De' nawedding mannennungeng yakko pale takko tame ranaka, tidak akan selamanya itu di dalam neraka. Nasaba engka ko tu lanro alena passempajangnge, de' sise-sise nawedding nanre api. Tega hadirin saya muliakan, di sini bekas sujud kita itu. Makkeda Nabitta, "Innallaha harrama 'alan nari an ta'kula asara sujud." Majeppu Fuang Allah Ta'ala naharangengngi apinna ranaka manre bekasna, bekas sujud kita itu. Jadi itu, Pak, Ibu, alinrota itu lipake sujud, de' nawedding nanre api lalenna ranaka, yakko pale takko engka tau tipatama ranaka, pangkatumu tu passempajang mati patama jolo ranaka. Saba' dijaji engka dosana laingnge, mapaccingpi matu nappai patama maneng suruga. Ye. Jadi hadirin saya muliakan, bekas sujud kita itu tidak akan dimakan oleh api neraka. Jadi hadirin saya muliakan, inilah penting kita jaga sholat kita itu, ya. Di Mangkoso engka makkunrai matei tahun 2009. Kebetulan iyaro kuburu'e, pekuburan umum, natujui proyek laleng kereta api. Ya, kan kita lihat itu di Barru itu paling banyak yang sudah selesai di daerah Barru, ya. Jadi, sepangke masyarakat, makkeda taroni pale, ipalette sisenni kuburu'e. Karena kubur itu bisa dipindahkan kalau ada sebabnya. Ko degaga sababna itu haram hukumnya memindahkan kubur. Ye, tapi ko engka sababna wedding, misalna, iyaro kuburu'e nakenna proyek, bisa dipindahkan ke tempat yang lain. Atau iyaro kuburu'e tanana tauwe, tania tanata, keberatan punna tanah, hei, manengka ko mu lemma nenemu, tania tanana ye, palettei, bisa dipindahkan. Atau engka iyaro kuburu keluargata mabbiri salo, mabbiri salo, makkedai, sitaung mani lempe iyena, nalirenni uwai. Bisa dipindahkan. Ikai iyaro kuburu, kemudian yale ri lise'na, nappa iyebbura kuburu baru. Bisa. Jadi masseddini sepakat masyarakat, palette bani pale iye kuburue. Ada beberapa puluhan kuburan itu dipindahkan. Engka ceddi koro kuburu, tahun 2009 meninggal dunia, tahun 2019 dibongkar kuburuna, ternyata tidak ada perubahan sedikit pun. 10 tahun yang lalu meninggal dunia. 10 tahun labai mate, de sisa-sisa gaga perubahan. Na biasa tu tauwe nappa tellungesso ancuru'ni ye. Ulekenni. Tapi 10 tahun hadirin saya muliakan, tidak ada perubahan. Magi-magi ritu modele'na, tempona riolo rumai 10 tahun labai ikuburi, makkumutoro keadaanna pada laona matinro bawang lalenna kuburu'e ye. Tidak ada perubahan. Commo-commo'na, pute-putena oli'na, sama hadirin hadirat, tidak ada perubahan. Sehingga orang yang melihat pada saat itu heran maneng tau. Bisanya ada orang yang tidak dimakan oleh tanah. Ada orang mengatakan, "Yakko rita naseng kelas-kelas nabi, tapi de' naga nabi," hadirin hadirat. Nah, jadi ditanyalah suaminya. Jadi itu seddi tu cara ko meloki misseng rahasiana tasseddi bainena tauwe, tasseddi baine, tanya suaminya. Itu si ko meloki misseng keadaanna lakkena, tanai bainena. Ini satu. Tanya suaminya. Wai runtu bai lakkenna, "Tabe Pung Aji. Tapodang menni kasi, aga rahasiana iye almarhumah 10 tahun yang lalu meninggal dunia, tidak ada perubahan sampai sekarang ini. Tapodakki kasi bara wedding iya ciccing rolai." Makkeda jawabanna lakkenna, "Iye naseng almarhumah iye, yang saya perhatikan engka dua kelebihanna yang sangat luar biasa. Yang pertama adalah de' napaja mappagguru mangaji." Iyamo tu biasa iye, a, i, u, ta, ti, tu, ba, bi, bu, la, li, lu, sa, si, su. Kakiku. Kakiku. Iye, tania topa ero mallague, tania topa pada alena na ustaz mangaji. Jadi, kata dia, madeni. Jadi hadirin yang saya muliakan, iro itu nyoba napugau. Yang kedua adalah selalu menjaga sholatnya. De' nengka nasala sempajanna. Sesibuk apapun, banyak pun acaranya dan sebagainya, de' nengka nasala sempajanna. Nasemmulo bottingnge, namulo bottingnge. Iye narapi tu sempajang, meni nasaleo nonroanna, nalo massempajang. De' napada sisa tauwe. Iye natallemmani ko tengngana pestae pada salama. Innalillahi wa inna. Apalagi ko pura toni mabbedda soli. Sebab engka tu bedda makkokkoe, Ibu. Oh, Ibu. Engka tu bedda makkokkoe 5 juta. 5 juta, Pak Pung Haji. 5 juta. Iyako bedda 5 juta, tette 10 ele to pura mabbedda. 2 jam mangoloe tama wettu naloroe. Ibu, melo muki galo majjenne, 2 jammi tapake beddata 5 juta? Dijawab dengan jujur. Asa jolo-jolo tu mappikir-pikir, iya. Marenna lakkaiku tu mutaroko. Jadi hadirin saya muliakan, biasa naganggu ki. Tamani wettunna loroe, to mappikiri kencang. Bang, tolo majjenne iye, labe 5 juta. Ah, matu-matu pi. Gangkanna labe wettunna loroe. Tama wettunna assarae, meloni makkede lo massempajang. Kepi kesipawanna. Eh, matu pi, nanti pi. Foto-foto dulu. Wih, monro si. Monro si. Mapfoto-foto, maselfie-selfie. Karena sekarang itu yang paling disenangi orang sekarang adalah mapfoto-foto. Kalamanna alena mua, alena tommi foto alena. Iya. Onro napujinna tu mapfoto tama koko. Ya. Jadi monro si, labe wettunna assarae. Pura assara, reweni ri bolana sibawa lakkenna, mattengnga lalogi napudangi lakkenna, "Bapak, magaki?" "Wih, peddi ladde seddi ulukku, Bapak. Tottuda koro yawana pestai maccurita tutu. Taroka jolo leu-leu cinampe." Leu-leu ni, labe mangaribie. Pura mangaribi teddu ko lakkenna, "Hei, Mama, laoni massempajang. Tamani wettunna essae." Nasaba, "Pak, de naulle kasi mila matakku, sipija-pijai, napijai lenna iyaro sambungang bulu mataero." Sipija-pija, de naulle mila kasi, taroka jolo matinro, labe issae. Jadi de gaga, mappammula subuh de nassempajang, saba riolona subuh ro memang ni massempajang, mabbedda. Apa engka pura utanai, Pak, Ibu, tette siaga tolo mabbedda, naseng tette 2 wenni. La haula wala quwata illa billah. Iyako tette 2 wenni tolo mabbedda, pada salama. Innalillahi. Iye, marenna subuhe, marenna loroe, asara, mangaribi, lettu isa. Tapi iye makkunrai ko baru, hadirin hadirat, de gaga yaseng bedda soli, bedda sempo, tette lo majjenne. Karena dia yakin bahwa air wudu saya ini jauh lebih bernilai di sisi Allah dibanding bedak yang melekat di pipi saya saat sekarang ini. Magi nasaba, yakko iye bedak e upertahankan belum tentu membawa saya masuk dalam surga, tapi ko iye wajenne e, tette'ni ritu mancaji saba, insya Allah to pada tama ri laleng surga pammasena ritu Puang Allah Ta'ala. Kemudian yakko meloki, Ibu, ini oleh-oleh, ko meloki patinuluki massempajang anakta, aja tasalai onroatta massempajang, sangadinna purai tabacangeng paddoangeng wija-wijatta, iyanaritu paddoangenna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Tabaca iyaro ko puraki massempajang, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Iyaro tabaca, Ibu. Insya Allah, yakko engka wijatta matu, tenrisuro nalo massempajang, nassabari barakka'na paddoangetta iyaro iye. Rabbij'alni, bisa kita sama-sama, Ibu? Ya, Rabbij'alni. Madodo-dodo seddi. Cakkaruduni kapang. Dena metta, sinampe meni. Rabbij'alni muqimas sholati. Amo je bapak e wedding muto. Oke, kita sama-sama. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Magi, yapalani? De'pa. Iye. Rabbij'alni, e Puang, pancajika tau pakkedde lempu sempajangnge. Wa min dzurriyyati, makkotoparo kasi wija-wijakku, anakku, eppoku, anureku, dan sebagainya. Rabbana wa taqabbal du'a, e Puang, tarima lalo kasi paddoangekku. Itu yang kita baca. Sebab magi yakko Puang Allah Ta'ala passempajaki, dena gaga wedding sala sempajatta. Yakko idi mupa melo massempajang, kadang-kadang kita masih dihalangi oleh kesibukan-kesibukan dunia. Tapi yakko Puang Allah Ta'ala pakkeddeki, Puang Allah Ta'ala pakkedde wija-wijatta, anakta, anureta, eppota, maka insya Allah tidak ada lagi yang bisa menghalangi pelaksanaan sholat kita, insya Allah, sehingga sampai terakhir kita selalu sholat kepada Allah, sehingga pada akhirnya kita akan mendapatkan keselamatan dunia sampai akhirat, insya Allah, sesuai tema kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.